بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وبعد abali wolemekezeka nchipembezo cha Islamu leronso tilandirani ku programu imeneyi ku lesson imeneyi imene tikukumbutsana makamaka programu imene tikuitchula kuti maphunziro atarawih zimene tikupindula maaya amene akuwerengedwa usiku mwezi uno wa Ramadhan makamaka pa mapemphero aja atarawih. Ndiye lero tili mu usiku wa namba 2 mu usiku wa chiwiri zimene zikutanthauzanso kuti lero tili mu juzu namba 2. Mu juzu namba 2 imeneyi ikupezeka ndithu mu suratul Baqara imene tinanenera kuti suratul Baqara ndi sura yayikulu imene mukupezeka ndithu majuzu okwana awiri komanso gawo lina la juzu yachitatu. Choncho lero tilowe mu juzu namba 2 suratul Baqara ndipo nkhani yathu tikhala tikusanthula makamaka aya imene ili aya nambara 159. Aya imeneyi Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza makamaka za matemberero amene amawapatsa anthu amene amabisa chilungamo komanso malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala osauza anthu kuti azigwiritsa ntchito. Kodi anthu amene wawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala akakumana ndi zotani? Ndiye mosataya nthawi pamene pa Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kunena kuti إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. akuyankhula choncho Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti ndithu anthu amene akubisa zizindikiro zathu komanso chiwongoko chathu kuchokera mu zizindikiro zathu komanso chiwongoko chathu kutanthauza panepo maaya komanso uthenga wa Qur'an min ba'di ma bayyanahu linnas pambuyo ponena kuti ife tafotokoza bwinobwino kwa anthu tazipanga tibiyani bwinobwino tazipanga very clear kwa anthu kuti zikhale zomveka bwino kwa anthu fil kitabi kuchokera mu mabuku amene Allah subhanahu wa ta'ala adatumiza kuphatikizapo Qur'an. Ndiye akuyankhula kunena kuti munthu atapezeka kuti akubisa uthenga umene ukupezeka m'mabuku amenewa komanso mu Qur'ani imene akuti ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Akuti basi anthu amenewo azindikire kuti alandira matemberero kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala komanso kwa ena amene ali wotemberera. Apa akutanthauza angelo. Lero tiyang'ane aya imeneyi chifukwa chonena kuti aya imeneyi ndithu ikupereka chenjezo lalikulu kwa basi kwa anthu amene amabisa zizindikiro za Allah subhanahu wa ta'ala, amabisa chilungamo, amabisa zoona zenizeni za chipembedzo cha Islamu. Kuti anthu awauze chilungamo zimakhala zinthu zovuta. Lero lino ndithu dziko lapansi lili pa fitina yayikulu kwa basi kupezeka kuti pakupezeka anthu ena ndithu m'Islamu momwemu amapezeka kuti ayankhule chilungamo zimakhala zinthu zovuta kwa basi, amafuna asangalase anthu. Tili ndi anthu amene akumatchedwa kuti ma celebrity scholars komanso anthu ena amene amatchedwa kuti ma arruwaibidha. Anthu ena kuti basi zoyankhula zawo amangofuna kuti angosangalasa anthu osati amusangalasa Allah subhanahu wa ta'ala kapena anene chilungamo mmene chilili. Ndiye aya imeneyi imalunjika kwa ma ahlul kitab ayuda komanso akhristu mabwana achiyuda komanso ruhubani nasara komanso mabishop achikhristu alladhina katamu amru Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anthu amene wawa adabisa uthenga wa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama komanso malamulo a mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa kullu man katama alhaqqa wa taraka tibyanu ma awjaba Allahu bayani. Komanso wina aliyense amene akusiya chilungamo, munthu wina aliyense amene wabisa chilungamo
pankhani za chipembezo ndi kusiya kuwafotokozera anthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala walamula akapolo ake ndipo wazifotokoza muchani mu chitabu chimene chili cha Qur'ani. Ndiye malingana ndi matafsiri osiyana-siyana mu makamaka tafsiri imene mchitabu chimene chimatchedwa kuti Zubda tafsir chimene adalemba Dr. Muhammad Sulaiman Abdullah al-Ashqar rahimahullah, iyeyo mu kufotokoza kwake adayankhula kunena kuti kamanena kuti al-kitab mu aya imeneyi akutanthauza kuti ismu jinsun shamil jami'il kutubil manzila, kunena kuti limeneli ndi dzina ndithu limene likupanga chani, likupanga kava mabuku onse amene Allah subhanahu wa ta'ala adawatsitsa kwa aneneri ake, kaya ndi Zabur, kaya ndi Injil, kaya ndi Taurat. Chifukwa chonena kuti ahlul kitabi Ayuda komanso Akhristu amagwiritsa ntchito mabuku amenewo, koma anali kuwabisira anthu chani, kuwabisira anthu chilungamo chenicheni cha mabuku amenewo komanso zimene zikupezeka m'mabuku amenewo, komanso anthu amene akubisa uthenga umene uli mu al-kitabu al-Qur'an, buku la Qur'ani. Ndiye Allah wanena kuti munthu akapezeka kuti akubisa uthenga umenewo azindikire kuti ulaika la'anahumullah, anthu amenewo Allah awatemberera. Ndiye nkhani ya temberero imene ikutchulidwa pamene patikamana kuti la'anatihi, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kuti temberero la Allah subhanahu wa ta'ala mu aya imeneyi akutanthauza al-ib'ad wa at-tard min rahmatihi, ndiye kuti anthu amene wawa awatalikitsa komanso kuwatulusa mu chifundo chake cha Allah subhanahu wa ta'ala, komanso mu chisoni chake cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yal'anuhumul la'inun, komanso angelo al-la'inuna pamene bakutanthauza al-malaika, angelo komanso al-mu'minun, komanso anthu amene ali okhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zimene zizi ndithu ndi zimene malingana ndi kufotokoza kwa mabuku a tafsiri. Apapa tikuphunzirapo zinthu zina kuchokera mu aya imene tafotokoza pamenepa, kapena kuti mu aya imene tawerenga pamenepa, kuti choyambilira munthu asabise uthenga wa Chisilamu, asabise uthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pali hadithi imene ikupezeka mu chitabu cha Musnad imene inafotokozedwa ndithu kuchokera kwa maskola, kwa narrators osiyana-siyana angapo, imene ndithu ikupereka kunena kuti ikutsimikiziratu kunena kuti Abu Huraira adayankhula kunena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuti ndithu mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti man suila an ilmin fakatamahu uljima yawma alqiyamati biljamin min nar, kunena kuti munthu wina aliyense amene angafunsidwe za knowledge, kapena kuti amene angafunsidwe za zokhuzana ndi china chake cha chipembezo, ndiye munthu uja fakatamahu, ndiye wabisa chimene chocho, akuti basi tsiku la kiyama munthu amene yoyo akamangidwa ndi zingwe kukamwa kwake tsiku la kiyama, ndipo zingwe zimene zozo zikakhala za moto. Komanso zinalembedwa kunena kuti tinene choncho kunena kuti zinalembedwa ndi Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala mu chitabu chake kunena kuti Abu Huraira adayankhula kunena kuti ikanakhala kuti aya iyi sinatsike mu Qur'ani yonena kuti innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, kuti ndithu munthu amene akumabisa, anthu amene akumabisa zimene tavumbulutsa kuchokera mu maaya athu komanso kuchokera mu chongoko chathu chimene chili Qur'ani komanso ndi maumboni athu, anayankhula kunena kuti ndithu ineyo sindikanakhala woti nkumapereka hadithi ingakhale imodzi, sindikana yankhula hadithi imodzi. Akuti chipanda aya imeneyi Abu Huraira sakanakhala bize kumapereka mahadithi. Tonse tikudziwa kuti nankhani ya mahadithi, mtolankhani wankulu wa mahadithi ndiye ndi Abu Hurairata
radhiyallahu anhu ndi adayankhula pamene pakunena kuti ndithu ikanakhala kuti aya imeneyi sinatsike ndithu ineyo sindikananena hadithi kwa wina aliyense, koma ndini kutchula mahadithi amenewa chifukwa choopa aya imeneyi yoti ine ndamumva mtumiki akuyankhula zina zake ndiye ine ndingozibisa basi osauza anthu ndikuopa temberero lochokera kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Abale wolemekezeka chipembedzo cha Islam tikupitilira, ndipo mfundo ina imene tikufuna tiyang'ane mu aya imeneyi ndi mfundo yonena kuti kodi anthu amene ali osakhulupirira, anthu amenewa ndi oyenera kuwatemberera kapena kuti ndi zololedwa kuwatemberera? Pamene papa pamakambidwa ndithu zinthu zosiyanasiyana malingananso ndi anthu osiyanasiyana. Ndiyeno malingana ndi mabuku komanso maumboni ogwirika tikupeza kunena kuti kuwatemberera anthu amene ali osakhulupirira ndi zololedwa, palibe kusiyana pa nkhani imeneyi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amene ali ngati khalifa wa namba 2 pambuyo pa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama komanso maimamu ena pambuyo pa iyeyo anali ndithu kuwatemberera anthu osakhulupirira akamapanga dua ul-qunut. Imene yoyo ndiye kuwatemberera anthu osakhulupirira in general. Sopano kumutemberera munthu individually ndiyeno ma scholars ena anthu ophunzira bwino nkhani za chipembedzo adayankhula kunena kuti zimene zizi ndizosaloledwa chifukwa simukudziwa kuti munthu amene yoyo mathero ake Allah subhanahu wa ta'ala azakhala otani. Mukhoza kumtemberera nkupeza kuti yeyo mapeto ake akamamwalira azakhala munthu wokhulupirira, ndiye kuti pamene popo ndizotani ndizosaloledwa kumutemberera munthu individual, komano kuwatemberera anthu osakhulupirira in general ndizololedwa. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam nthawi yake ali ku Madinatul Munawwara zinapezeka kuti kumene kuja kuna abwera anthu maswahaba anapitisidwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuti akalangidwe chifukwa chonena kuti anali kumwa mowa. Ndiyeno atafika kumene kuja kani inachitika yonena kuti atambweresa maswahaba ena kapena anthu ena adayamba kuyankhula kunena kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala amutemberere munthu amene yoyo popitilizabe kumwa mowa. Anayankhula choncho maswahaba. Ndiyeno mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama atamva mawu amene wawa akuti faqala an-nabi, kani yonse ndithu ili mu sahih mu kitabu cha sahih cha Imam Bukhari wa Muslim imena kuyankhula kunena kuti an-nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bishari bi khamrin miraran faqala ba'd man hadar la'anahu Allah ma aktharu ma yashrabu bihi faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kuna kuti ndithu munthu anabweresedwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam munthu amene adali kumwa mowa mopitirira muyeso kumango umwa mowa mowirikiza. Ndiyeno anthu adayankhula kunena kuti basi Allah amutemberere munthu ameneyo amene angopitirizabe kumwa mowa. Ndiye akuti faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti la takunu auna lishaitani ala akhikum, kunena kuti ndithu inu musakhale athandizi a shaitani pachani pa m'bale wanuyo. Chimene amatanthauza pamene popo nchona kuti musantemberere ameneyo chifukwa simukudziwa simukudziwa kunena kuti munthu amene yuyu mwina azalapa Allah ndi kumukhululukira machimo ake onse. Ndi zimapitiridwa kunena kuti walakin la yumna min jawazi la'ni al-kuffar ala al-umum, komano sizolesedwa kuwatemberera makufar ilijeno ngati mmene tanenera. Wala'anahum jazaa'un lahum ala al-kufr,
kuwatemberera kumene kuku ndi malipiro aiwowo pa kukanira kwawo, wazajru lahum anhu wa idharu laqbi, walaysa min adabi al-islam al-muwajaha li-ahdi bil-la'n fi wajhihi fa innahu fuhsh. Kunena kuti ndithu sizololedwa kapena kuti sizili mu miyambo ya Chisilamu kuti munthu uzimutemberera face to face, chifukwa kumeneko kukhala kuti ndi kusokoneza zimenezo sizololedwa pa chipembedzo cha Chisilamu. Ndiyeno Allah subhanahu wa ta'ala akupitiliza kunena kuti ulaika illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Kunena kuti kupatula ukhawo amene apanga tauba, illa alladhina tabu, kupatula ukhawo amene apanga tauba, wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Kuti anthu amene angapange tauba, anthu amene wowo akhululukidwa, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndi wolandira tauba, wolandira kulapa kwa munthu, komanso ndi wotani, ndi wokhululuka, komanso ndi wa chisoni kwambiri. Zimene zikutanthauza pamene papa ndizonena kuti munthu zitakhala kuti mwachisanzo anali kupanga zinthu zoyipa ndi kumabisa chilungamo, nthawi imene munthu uja wapanga tauba, akuti munthu amene yoyo tauba yakeyo izalandiridwa, ndipo tauba yakeyo Allah subhanahu wa ta'ala ndithu azamulandira ndi kumumvera nayo chisoni. Zimene zikutanthauza kuti ngakhale munthu wena kuti anali ku innovation, anali munthu wa bid'a, munthu amene yoyo akapanga tauba ndi kubwerera ku chipembedzo, ndi kuyamba kutsatira njira ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munthu amene yoyo ndithu akuyenera kunena kuti asaweruzidwe, asanyozedwe, kapena kutembereredwanso kuti inu mukapanga za bid'a, inu anthu otembereredwa, inu mwapinda anthu ambirimbiri, mulibe chabwino kwa Allah. Iya, munthu amene yoyo basi akuti Allah subhanahu wa ta'ala amamukhululukira, choncho palibe chifukwa chonena kuti munthu ameneyo alandire chitonzo, chifukwa chonena kuti wapanga tauba, komanso wapanga islah, komanso wapanga tibyani, ndi kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munthu amene yoyo ndithu Allah subhanahu wa ta'ala amamulandira chani, amamulandira tauba yake. Zimene zozo ndi malingana ndi aya imeneyi, mfundo imene timayang'ananso pamenepo kwa anthu sona amene anali osocheresa anthu, obisa zoona aja, komano apanga tauba ndi kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akuyankhula kunena kuti illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, kupatula ukhawa amene apanga tauba ndi kumagwira ntchito zabwino, komanso ndi kupanga openly declare, kulengeza kunena kuti basi ineyo zijazi ndithu ndinkakubisilani panopa choona adi ndi ichi, nthawi ijayi ndinkabisa choona chenicheni ndi ichi, kwauza anthu. Basi akuti munthu amene yoyo Allah subhanahu wa ta'ala amukhululukira. Aya imeneyi ikuwalimbikitsa anthu amene angapange chani, regret pa zinthu zimene akhala akupanga zosalungama, ndi kuzipanga correct, ndi kuzikonza makhalidwe awo, ndi kubwereranso kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ndi kufotokoza kwa anthu zimene munthu uyo wakhala akubisa, kuwabisira anthu aja. Akuti ndithu Allah azalandira kulapa kumeneko, komanso Allah ndi yekhayo amene amalandira kulapa kwa wina aliyense, komanso ndi wachisoni. Ndiye tanena kuti aya imeneyi ndithu ikupanga indicate, kapena kuti ikutisonyeza ifeyo kunena kuti anthu amene anali mbuyomu akuyitanira ku zinthu zopeka za bid'a, kapena ku ukafiri kumene kuyitanira kuti anthu asakhale wokhulupirira, kenako ndikupanga tauba, kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndithu munthu amene yoyo Allah subhanahu wa ta'ala amukhululukira, komanso akamulowesa ndithu ku janna yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Komano munthu amene wamwalira, illa alladhina matu wa hum kuffaru, tsono munthu amene wamwalira
anthu amene akumwalira innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru. Sono anthu amene akanira ndi kumwalira akadali anthu okanira, akadali makafiri, amenewo ndi alandiranso laana ija. Apanso akunenanso Allah subhanahu wa ta'ala kuti awo amenewo alandiranso matemberero a Allah subhanahu wa ta'ala, kuti anthu amenewo alandira matemberero kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso angelo, komanso anthu onse apa dziko lapansi. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala awatemberera anthu amenewo, komanso angelo, komanso kuphatikiza anthu onse, ndipo anthu amenewo akasunganisidwa ku jahannama tsiku la kiyama, ndipo tsiku limene lili akalandira temberero la tsiku lomalizira limene limatchulidwa kuti eternal curse, pa tsiku la chiweruzo, ndipo akalowa ku moto wa jahannama. La yukhaffafu anhumul adhab wala hum yunzarun. Ndipo ndithu tsiku limene lolo kulibe kunena kuti awachepesera mavuto awo kapena kutetezedwa ku chilango, kupulumutsidwa ku chilango cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi, zimenezi ndithu ndi zimene timafuna tikambe makamaka mu aya imeneyi, aya ya 159 ya suratul Baqara, juzu namba 2, imene ndithu timakambirana lero kuopsa kobisa chilungamo, kubisa zimene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa. Mwina munthu yonkumapanga zimenezo chifukwa cha zilakolako, chifukwa pamakambidwa mawu onena kuti ndithu munthu zilakolako zake zikachuluka, basi zimapezeka kuti takwa mwa iyeyo imathawa. Ndiye zimapezeka kuti anthu atani, munthu basi akupezeka kuti akubisa choona ndi cholinga choti awasangalatse anthu, mwina chifukwa chofuna kuteteza udindo umene ali nawo, mwina chifukwa chofuna kupeza ndalama. Zonsezo akuti munthu womapanga zimenezo atembereredwa ndi Allah, komanso angelo amutemberera munthu wotereyo. Ndiye tanenanso kunena kuti ndizololedwa ndithu kuwatemberera anthu amene ali osakhulupirira in general, komano osamumutemberera munthu individually, malingana ndi mahadithi amene takamba aja. Komanso takamba ndithu hadithi imene mtumiki adabwereseredwa munthu amene anali wokumwa mowa, anthu ena anamutemberera, ndiye mtumiki adayankhula kuti iyayi musakhale ngati athandiza shaitani kwa m'bale wanuyu. Komanso mu riwaya ina amanena kuti munthuyo mtumikiyo adanena kunena kuti la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulah, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulah, kuti ndithu musamutemberera ameneyo fachonena kuti ameneyo akumukonda Allah ndi mtumiki wake. Ngati ameneyo wafika polola kuti abweresedwe ku bwalo loti alandire chilango chifukwa choti wamwamowa, ndiye kuti ameneyo wazindikira kulakwa kwake komanso tauba yake, choncho musamutemberere. Umo ndi mmene tingamaliziretu tsiku la lero mu lesson yathu, mu program yathu imeneyi, program ya maphunziro a tarawih, mmene tikumayang'anamo pang'ono pokha ndithu matima aya tochokera mu Qur'ani mmenemu, komanso mu majuzu amene akuwerengedwa usiku wa tarawih. Ndipo lero pokhala usiku wachiwiri timayang'ana juzu namba 2 imene ikupezeka mu suratul Baqara. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipangise kukhala anthu osabisa chilungamo, komanso oyankhula zoona, ndipo osaopa wina aliyense poyankhula haki. Ndithu mukuteromo Allah subhanahu wa ta'ala azatipasa madalitso ochuluka. Inde lero lino ndithu pali fitina yayikulu dziko lapansi, kuti munthu lero ayankhule chilungamo zikumakhala ngati kutenga khala la moto ndi kuyika m'manja mwakemo, zikumakhala zovuta kwa basi. Lero lino munthu amene akuyankhula chilungamo zikumapezeka kuti ali pasi pa stand alone, akumayima payekha, gulu kumutuluka amene uja ndi wosokoneza, amene uja ndi wokakamula, amene uja amazitenga ngati ndani. Zonsezo zimachitika chifukwa cha shaitani amene wafuna kusocheresa umma wa Chisilamu. Choncho timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atichosere fitina imeneyi, ndi kuti anthu azingonena chilungamo mmene chilili,
ndicholinga choti tsiku la chiweruzo pasakakhale kunenana kuti ine ndinasochera chifukwa chakuti yakuti ndi amene amandiuza ine kuti ndizipanga zimenezi, osaziwa kuti anali kuwasocheresa. Ndithu ndikafika hapo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.